Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza, aijja 7 tarík januwari 2025, mongolbarór hóbor, RC News. Hóboror surki, bekanuni goillé dé 36 zon Arkanor musolman dórat foijjé Bangladec BGBr hátot. Mog bagillói ARSAr mukabela Tomburut. 286 zon Arkanor musolman dórat foijjé Indonesiyat. Militariye bombari goríyene manúic ókkol nuksan gorér ehónor woktót. Hóboror tofsil. Bekanuni 36 zon Arkanor musolman Busidong Yongcógottu Teknafor ikká manúic faradde woktót mazé Bangladecór BGBye dóri félaiyé dé endilla hóbor faa giyé. 5 tarík januwari 2025or din morot fuain 21 zon, maiyafuain fañs zon, gurafuain 10 zon, total 36 zon manúic tará Bangladecót mazé bekanuni gólibolla saiyé dé woktót mazé BGBye taráre dóri félaiyé buli Dhaka Tribune Newsottu hoiyé dé yián zana giyé. Héndilla aró taráttu fusár goijjérer tarár muk zubani hísafe zanaiyé dé ki tará ehónor woktót mazé Busidongot zaga bozaga Mog bagi adda oinno tonzim ókkol loiyéne hámla ókkol ódde eçé ar militari loi hámla ódde eçé tarár kosúr no tákileyó taráre zai zulúm ókkol gorér. Mog bagi ókkole farat zai zai morot fuain ókkol, maiyafuain ókkol, buzurgó ókkolóre bicí attiyacár gorédde étolla buli nizor decót mazé zulúm boddac gorí nofaríyene nizor decót morattú bare homaz kom oinno decót zaiyóne moriyúm buli hoiyéne tará nizor dec eri diyéne Bangladecór Teknafor hínti gólibolla saiyé dé buli tarár muk zubani hísafe zana giyé. Héndilla manúic ókkol zaga bozaga tonkitor cíkar ódde étolla buli nizor decóttu oinno zagat mazé dái dái zargói, aró héndilla bout manúic ókkol aibólla buli toiyar óiye buli tarár torfóttu hoiyé. Kintuk endilla zodi musolsol militariye ar Mog bagiye zodi zulúm ókkol gorédde óile manúic ókkol táki nofarédde étolla buli nizor dec eri diyéne añáráttu tuáñrár decót híjorot gorá forér buli dórat foijjé dé inti manúic ekzone hoiyé. Añára dukkín fura duniyaré añára buzáibolla sair, añáráre hondilla dukkót raikké, añárár uore hondilla gorí zulúm ókkol gorér, iín tuáñra dekíle tuáñra sugór faní zóri zaibou buli tarár torfóttu sinta zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Aró héndilla zaga bozaga hámla ókkol ódde étolla buli Bormar 12 zon soljar Tomburur inti Bandorbonot góledde woktót mazé BGBr hátot mazé dórat foijjé dé endilla hóboró zana giyé. Zaga bozaga Mog bagi tonzim militarir dormiyanot mazé hámla ókkol ódde étolla buli tará nizor jan basaiyéne oinno decót mazé góler gaidé góledde woktót mazé 12 zon soljaroré Bandorbonot mazé dóri félaiyé dé endilla hóboró ekkáno zana giyé. Yián óiye dé Dhaka Tribune Newsor report. Butidong Tomburut mazé giyé dé kessú thaimot mazé larái uggúa óiye dé endilla hóbor zana giyé. Mog bagi adda ARSAr dormiyanot mazé hámla ibá bicí zurdar óiye. Tomburu Mitok hodé zaga yíanot mazé 1 bazottú loi 4 baze foijjonti hámla ibá musolsol zari accíl, zeçé ekkán Mog bagir gáñthire nicána banaiyéne ARSAr torfóttu hámla goijjé. Mog bagir gáñthi híanot mazé 80 zon tarár soljar ókkol accíl, 80 zonottú añçáic tin zon moukar mazé mari félaiyé, ar baki manúic cín gáil óigiyegói, bout zonoré zinda dóri félaiyé dé endilla hóboró zana giyé. Aró héndilla ehónor woktót mazé zaga bozaga Mog bagillói ARA, ARSAr torfóttu hámla ókkol gorí aiyédde endilla hóboró zana giyé. Mongdor uttore ARA loiyéne Mog bagir dormiyanot mazé zurdar hámla óiye dé endilla hóboró zana giyé. Ziyánot mazé Mog bagittú bicí nuksan óiye. Ehónor woktót Mog bagiye ARA ók, ARSA ók, ar endilla honó uggúa tonzimor loi tará honó mukabela gorí nofarde ekkán wajá asé. ARSA r báiyainde hoiyé dé mutabek, ARSA, ARA, héndilla aró tonzimor báiyain ókkol mouka loi boi táke, Mog bagi muúra gólibar agottú taráre hámla ókkol goré, ar noódde óile tará gáñthi bañdí táke dé endilla zagat mazé sairó dhahottú git diyéne Mog bagiré ekku lattát nicána bana dé tolla bóli Mog bagi bicí bicí mori zagói bóli ARSA, ARA torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Ar héndilla Bormis midiya ókkolottú hoódde mutabek Mog bagi hoódde ibáre sairó dhahottú dóri ehónor woktót mazé Arkanor Musolmanor hók tuwaiya tonzim ókkole dóri dóri bicí nuksan ókkol foóñsadde asé, ziyánot mazé Mog bagittú bicí nuksan ór Arkanor hók tuwaiya báiyain ókkolor zit ódde yíanot mazé Mogóttu feçor filái lori zargói bóli ARA, ARSA torfóttu hoiyé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé ARSA, ARA r report. 208 zon ola duiyán bót Indonesiar East Asia mazé zaiyéne uñijjé dé woktót mazé Indonesiar pulisor torfóttu taráre rescue goijjé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. 6 tarik Januari 2025 din taráre dóri fille dé duiyán bót loi tará Indonesia East Asia diyat mazé zaiyéne tará uñijjé, uñijjérer taráre saásita goríbolla aiccé dé pulis ókkole taráre rescue goijjé dé endilla hóbor zana giyé. Ehónor woktót mazé nizor decót tákit nofariyéne nanan doronor zulumor cíkar ódde etolla bóli nizor jan basaibólla oinno decót mazé zargói dé endilla manúic ókkol ehónor woktót mazé becá becí toklif ókkolor samna gorá forer bóli mahir ekzone sinta zahir gorí hoiyé. 208 zon ola duiyán bót inor forma óiye dé tará mas maroiyar bót loiyéne diyat mazé zai foóñiccé goi dé. 208 zonot mazé beggún maiyafuain, morotfuain fuañti asé. Houwá morotfua, houwá meiyafua, houwá gurafua yían zahir nogoilleyó total 208 zon dórat foijjé bóli East Asiar local midiyattú hoiyé dé e mutabek zana giyé. Yíanor babote aró clarification diyé dé e mutabek local pulisor zimmadar chief Surya Dharmaye hoiyé dé e mutabek tará aiyéne diyat mazé uñijjé, uñijjé dé woktót mazé pulis ókkol zai taráre saásita goijjé, taráre saásita goríyéne hínti taráre rescue gorí aníyéne ehónor woktót mazé taráre health check up goríbolla bóli fathaiyé dé endilla hóbor zana giyé. Yían óiye dé East Asia Online Mediar report. Militariye ehónor woktót mazé zaga bozaga bambari goredde endilla halot musolsol bari aiyédde endilla hóbor hodún dahá giyé. Giyé dé kissú thaimot mazé militarir torfóttu Yongliping hoóde zaga ekkánot mazé tará bicí hátiyar ókkol loi bambari goijjé dé endilla hóbor zana giyé. Ar zomini hámla yó tará goijjé, héçe bútor bout manúic ókkol injured óiye dé endilla hóbor zana giyé. 10 zonor uore injured óiye, goru, sagol, héndilla háñs, kura bout nuksan óiye, gór ókkoló báñgi giyógoi, aró bout manúic ókkol mori giyógoi dé endilla hóbor zana giyé. Hozon moijjé dé yían total nohoileyó, ehónor woktót mazé ze hálot ókkol ór, hálot ínot mazé bekusuri am manúic ókkolóre militarir torfóttu aircraft loiyéne bambari gorí ar zomini hámla ókkol goríyéne am maincóre nicána banai duniyattú nissó nabud gorí feler bóli Khit Midiyar torfóttu hoiyé dé zana giyé. Zaga bozaga ere nicána banar bóli hoiyéne am manúic ókkolóre nicána banadde iín bicí nainsáfi gorér bóli Khit Midiyar torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Khit Midiyar report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyó dé yíanot mazé tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.